Bizim petrolde var bak orada. Hadi iyi hoca. He? Al makine nerede makineler? Bende makine yok ki. Makine ağırda fotoğraf açıyor. Al makineyi. Hocam nereye yürüyoruz? Neyle duralım? Şöyle kara doğru mu? Arkamıza alalım. Sistem alıyorsun. Çekiyor musun? Hadi bakalım. Yok, görüntü alıyorum. Ses çekmiyor. Hadi kim çekiyor? Ben çekeyim, hadi geç çek. Bir de siz çekin sonra. Nasıl gidiyor Eyüp hocam yürüyüş? Vallahi çok iyi gidiyor. Bir tane deli var başımızda. Hadi geç. Allah'ım. Bu Kızılcahamam nereden böyle bahşetmiş böyle şeyleri, değerleri. Gurcular gelmeseydi biz gurcularımız çok Bayram hocam. bile demiş. Yürüyoruz ama güzergahımız nere? Nereye gidiyoruz? Güzergahımız Akçakese miydi abi? Yok şuradan döneceğiz ya, şu yola döneceğiz. Oradan döneceğiz. O Kızılcahamam'dan Akçakese köyü güzergahından Akçaköy köyünden sapacağız. Şöyle gidiyor köy. evet o köyün doğrultusuna varmadan Acısu yoluna doğru döneceğiz. Orman yolu. Evet Acısu yoluna doğru döneceğiz. Hadi geçin de fotoğraf alayım ya. Gel. Bizim Doğan bir tane aldı. Oradan da tekrar Kızılcahamam'a. Yani şu aşağı dönüyoruz hocam. Evet. Mustafa dön. Az daha ileriden dönsek köyü geçtikten sonra. Al hocam artık yani. Burası doğalgaz boru hattı. Kızılcahamam bazlamanın yanında yine yöresel Kızılcahamam sucuk. Mustafa o nerede o müzik şeyi? Şey deme. Bilmiyorum ki ben nerede. Şeyi. Bir dakika. Bastır. Heh, müzik. Seç. Kim telleniyor? Senin attığın parça. Çek. Bazlamalar kızarırken
Hocam kısa bir görüşünüzü alabilir miyiz? Yine kış ayı olduğu için, gün kısa olduğu için biraz daha kolay ve kısa bir yürüyüş yolu seçmeye çalıştık. Kızılcahamam'dan çıktık. Akçakese yolu üzerinden, daha sonra Otaş'ın boru hattı üzerinden bir bölgeye geldik. Oradan da Aksaköy'ün yoluna gidip oradan fabrikaların oradan tekrar arabanın yanına gideceğiz. Tahmini kaç kilometre hocam bugünkü güzel? 20 kilometre. 22 falan. Peki teşekkür ederim. İyi bir dedet.